kuulab siia. Aga tehisintellekti abil me saame teha Eesti eurolaulust kirikumuusika. Me pole narkomaanid, pole midagi tei. Kleidid meie seljas on prügikastilei. Politsei, kronika ja suvilas on lei. Formis mehed külas, mul on väga okei. Selle laulu tegemiseks kulus mul vähem kui üks minut. Googeldasin 5- puulub sõnad, panin selle Suno AI-sse, valisin muusikastiiliks gospel ja loetud sekunditega oli mul lugu valmis. Eesti keele aktsenti olnud küll väga ideaalne, aga no enam vähem. Sul on mingi selline veider Nigeeri aktsent. Eesti keeles on ka teisi häid laule. Näiteks. Aga tiigi jääves mängis Mikku Manniga. Ütsiga eksed konna poegi lõhki löödud panniga ja panniga. Proovime ka seda nüüd mõnes teises ooperis. Sonnad vaada tiigi ääres männis Mikku Manniga. Kuule, Manni ütles Mikku, eks see ole kena kon. See, mis selle suure konna väike suvulane on. Rumal Mikku vastas Manni, ei see ole päris kon. Suure konna neili jalga, selle raivud sama on. Ja siit on hea teada, et mitte ükski reaalne inimene ei laulnud neid laule ega teinud seda muusikat. Kõik need versioonid tegin mina, vähem kui 5 minutiga. Ja see on nii lihtne, et ka sina võid võtta üks kõik millise kori sõnad ja teha sellest oma 20 versiooni. Ja kogu see teema hakkab nüüd tekitama küllaltki põnevaid küsimusi. Esimene küsimus on meil heliküsimus. Millega teha? Millised on need AI muusika tööriistad, mida sa võiksid juba praegu katsetama hakata? Teiseks, miks üldse teha? Ehk kus üldse sellist tehisintellekti poolt loodud muusikat kasutada? Kolmandaks, kellele siin üldse mingid õigused kuuluvad? Ja neljandaks, mida tehisintellekt muusika maailmas muutma hakkab. Milline on siis kõige parem AI muusika tööriist? Võib öelda, et see, aga võib olla ka see. Aga mõni päev hiljem tuleb see ja lükkab nende esimesed kaks laualt maha. Ja mõni päev tagasi ütles ka Google AI, et ka tema hakkab muusikat looma. Need esimesed kaks on tõenäoliselt Suno AI ja Udio. Mõlemaid saad hetkel täiesti tasuta proovida. Mina katsetasin Suno AI, sest Udio tundus mulle veel halvema eesti keele aktsendiga. Ma ei saa mitte midagi aru, mida te räägite. Aga väga võimalik, et mõned teised muusikaasjad on Udios palju paremad. Ja siis andis umbes nädal aega tagasi maailma number 1 ja seda mitte nüüd muusikas, vaid tekstist heli tegemise AI lahendus Eleven Labs teada, et ka neil tuleb oma muusikalahendus, mis kannab nime Eleven Labs Music. Kuulame siis mõnda nende versiooni. Lines of code we'd write. We were having fun programming young, dreaming of one day becoming someone. Lines of code we'd write all night, hoping that one day we'd get it right. Can we teach the machine to sing? Can we teach the machine to dream? Eleven Labs'i muusikus, kui see avalikuks saab, saad sa teha ühe prompti põhjal 3-minutilise muusikapala. Ja sellega hakkab ilmselt olema sama teema, mis piltide ja õige pea tulevikus ka videote puhul. Ehk siis täiesti võimatu on aru saada, kas selle muusika loo koos lauluga lõi siis AI või tegi selle inimene. Nii et kui sa soovid katsetama hakata, siis mina soovitan sul alustada Suno AI-st. Võta näiteks mõned Eesti laulu sõnad, kopeeri sinna, vali endale sobiv muusikastiil ja lase paar varianti välja. Kindlasti proovige järele, miks Udio on kas siis parem või halvem. Ja hoia pilk peal ka Eleven Labsil, sest seda ilmselt tasub kõige rohkem oodata ja proovida. Kus siis on mõistlik AI poolt loodud muusikat kasutada? Esiteks, YouTube'i video taustaks. Aitasin sõbral siin mõni aeg tagasi teha video Mercedes-Benz V-klassist, mis just välja tuli, ja loomulikult saad luua video, mille sõnades
on Mercedes-Benz V-klass. Sõitsin läbi maijooksuraja ja panin taustaks muusika, mis räägib naistest, jooksmisest, Tallinnast ja lauluväljakust. From Lauluväljak our voices rise together strong beneath. Järgmiseks otseülekanded. Ma tean Eestis vähemalt viite olukorda ja mul endal juhtus ka aastaid tagasi selline lugu, et ühel konverentsi pausil pani DJ muusikat, mille kohta loomulikult nendel konverentsi korraldajatel siis mingid õigus ei olnud ja YouTube pani selle otseülekande kinni. Ja vastutus tagajärgede eest langeb igatahes teile. Nad panevad su kinni. Kui sa kasutad tehisaru poolt loodud muusikat, siis on ülimalt väike tõenäosus, et sellega midagi juhtub. Ja YouTube võib panna su video kinni või võtta heli ära ka aastaid hiljem. Mul juhtus sedasi ühe 10 aasta vanuse tänavakorvpalli videoga. Kokkuvõttes AI muusika on hetkel vähemalt kõige parem lahendus selles osas, mis puudutab kõikvõimalike õiguseid. Aga kellele tehisaru poolt loodud muusika õigused siis kuuluvad? Veidi lihtsustatult täpselt sama seis, mis tehisaru poolt loodud piltidega, ehk mitte kellelegi. Aga muusikaga on natuke teine lugu, sellepärast, et kui me kopeerime mõne konkreetse laulu sõnad ja paneme sellele teise laulja ja teise muusika, siis küsimused jäävad, kas ma näiteks ka meelelahutuslikel eesmärkidel sellist asja tohiks luua. Rahvalaule võib vabalt kasutada, kuid ka sel juhul ütleb Eesti autorite ühing, et tuleb ära märkida teose autor ja pealkiri. Siit on huvitav küsimus meil Aiaäärne tänavas. Kas Liidia Koidula oli selle autor? Ääretult huvitavad küsimused, mis praegu on meil Aiaäärne tänavas. No. Meil Aiaäärne tänavas, kui armas oli see. Tore luuletus, aga see tegelikult ei olegi ju Koidula luuletus. See on suure alamsaksa poeedi Klaus Grooti luuletuse tõlge. Rohus sisse põlvedest saadi. Ja kust see viis tuli, peab siis ajama platti alamsaksa muusikute jälgi. Võib-olla niisugused asjad on täiesti teostatavad ja niisugune minu meelest ääretult huvitav pisikene jäljaajamine. Ja ka õiguste teema poolt ei saa alati 100% kindel olla, et ka tehisaru ei tee sulle mingit muusikat, kus ta kasutab liiga palju mõnda olemasolevat muusikat, ehk siis ka AI poolt loodud muusika kasutamine võib tekitada probleeme. Aga see tõenäosus väga väike. Mida siis kogu see teema muusika maailmas muudab või muutma hakkab? Ma arvan, et sel aastal veel mitte midagi. AI muusika veel top edetabeletesse ei lähe ja järgmisel aastal Eurovisioonil ei esine. Või siiski. Aga mitmeid põnevaid lahendusi võib kindlasti tulla. Näiteks AI raadiojaam. Juba täna saab tehisintellekti abil teha uudiste kokkuvõtteid, lugeda neid ette, luua podcaste ja nüüd võimalik luua muusikat, mille puhul on väga raske aru saada, kas see on loodud inimeste või tehisintellekti poolt. Ja väga suure tõenäosusega, Eesti autorite ühinguga, probleeme ei tohiks tekkida. Tehisintellekti abil võid luua laulu ka mõnest päevakajalisest sündmusest. Nõuseb voodist püst, väljuma koopast. Europarlamentis hakkame valima Euroopa. Vali sassid või ekre ja ära hakka pisama. Kui sul maavi valik on hoopis isama. Väeformist parem toosed saab täitsa tasuta. 200 keskelt rohelised oma häitsa kasuta. Tehisintellekti muusika teema on kindlasti palju laiem, kui mina siin suutsin praegu rääkida. Soovitan sulle, proovi järele, see on päris lõbus. Näiteks proovi, kuidas Nublu laulud kõlavad. Siit videolt. Teli kanal ja õige pea võtame uued põnevad AI teemad ette.